bai recording khaio borok. Aborok tamo khlai tongo actually? Borok khnama hwnkhe borok bo Purbo Panjiham Higher Secondary School o pori hwnwi. Ani mung khe Suresh Debbarma, ang o bwrwi no thangmani karon khe bo ano kha dukha rwkha. Ang bono hamjagwi tongma tongma se bo tei oini chwla bai hamjagwi thangkha. Tei hamjagwi thangkha khe ang bono sakha, "Nini chwla de tong?" hinwi swngkha. "Kwrwi," hinwi sao. Hwnkhe ang nono life ni bagwi se hinwi swngo. "Nwng ang life ni bagwi tamo hinwi swng?" hinwi swngkha bono ang. Bo sao, "Life ni bagwi," hinwi. Hwnkhe ang nono tei kaibi ang life ni bagwi ang tei masa bwrwi phano hamjakya, ang nono hamjakgo hinwi sakha. Oro bo horni 1ta 2ta khe bo bai daily no kok sao. Kok sawi bo bo aphuru khe ano sao life ni bagwi no hinwi. Hwnkhe ang bono sakha, hwnkhe a dino hwnkhe bo oini chwla bono bike gwnang chwla bono propose khaikha. Hwnkhe bo yes narwgwi rwkha. Hwnkhe bo ano bini chwla tongo hinwi saya. Yes, a chwlano yes hwnmani dino bo ano saya. Hwnkhe komse kom 4 mas rok kakhana, aphuru hwnkhe bo ano, aphuru hwnkhe sakha, sai rwkha ano ani chwla tongo hinwi. Biyang chwla hinwi swngkha. Hwnkhe chwngbo ani Joton Kumar hinwi sao. Hwnkhe ang nono aswk life ni bagwi hinwi hamjak tongma se nwng ano aswk hai khaikha na hinwi ang bono sakha. Bo phone phano jawab rwya, siring siring wngwi tongo. Hwnkhe ang bono sakha, "Nwng ba ano sakha life ni bagwi hinwi." Hwnkhe ang nono life ni bagwi hinwi swngmani, nwng je san, nwng rang sankhe rang rwo, nwng mobile sankhe mobile rwo, nwng sim sankhe ang khe sim rwo, hwnkhe ang bono rwi tongo le hinwi ang bono sakha. Aphuru bo ano aphuru mungsa phano jawab rwya, siring siring tongo. Hwnkhe ang bono aphuru joliwi kisa thapra rwui ma rwkha. Ani bumung wngkha Sasi Debbarma. Ang a dino je ghotona ghotimani dino ang phung wngkha khe Rega ano ma ani ma baba song ano Rega o pathokha. Hwnkhe ang Rega o thangkha, hwnkhe borok ano sao ani dol rok, "Nwng jepha tini Rega ta thangsi," hinwi sao. Hwnkhe ang tong ani samung yakarwi tongmaya. Ang samung tangwi thangkha, hwnkhe ang Rega samung khaino ani school bo tongo hwnwi ang Rega leader no sawi phaikha nogo, hwnkhe borok ano ang twi tuku bai ready wngkha, hwnkhe bo ano auto kai, borok ano gari bhara rwi auto kari tio, kintu ang boni karon siya, borok ano tamo twlang abo to. Hwnkhe ang abono school o thangkha, hwnkhe bo opekha khlai kisa, bono opekha khlaikha abo to siya. Hwnkhe ang thangkha room bising thangwi, ang jokhon te gate o bacha tongo hwnkhe bo sokbaikha, bo sokbaikha hwnkhe ani dol bo sobri tlang thangkha bono, bohot kwchangma sobri tlang thangkha. Hwnkhe ang bono nuslabwi twma ghotona mungsa swk wnglai hwnwi ang bono riphrik tangwi thangwi, ang bini ungkuluk ungkuluk thangwi bo je ghotona bo thapra rwkha, amtwui bo ang sogwikha. Hwnkhe ang oro kaikha. Akash Debbarma, ang class 11 porio. Ang a dino, a ghotona wngmani dino ang Rega thangmani ang bo, hai phano ani exam gana, ani porikha ganani bagwi ang Rega thangmaliya. Ang tei masa borokno rijokha, parani mwnai kwlaio. Hwnkhe ang nogo thangwi school thangna bagwi twi tubukha. Twi tubuwi bo ani dol bo phaikha. Ani dara kwlai, kaka kwlaio ta bo. Hwnkhe bo phaiwi chwngba palsi school porilaio hwnkhe bo bai thangnani. Hwnkhe ani gari bhara ang rang rwino palkheno kaithaka, hwnkhe bo khe bini rikha. Bono palkheno kaithang paikha sa. Palkheno kaithangwi borok aro torokha. Chwng to siya mungsa bo. Alai bo age ta ang jong jiya. Alai o mihara khe buja ha bo. Nogo thain saiya bo. Buja tokjak hinwi bwlai saiya. Alai boglai aro se dongki rw ta sari ma saiya hinwi. Sa halai nono jephru khainai na phle. Halai saini abo no thanglai charai bo. Abola bui pai se aro se tam bo se Facebook de se dagwi dagwi rw hala. Aro halai chini parani si mobile gwnang rok tong phle boni de se soi tongya. Ghotona ijak. Bini bagwi nok case baidhogoto ma khai hai de. Abo aro poriborte jodi akhai ong halai. Abo poriborte aro jodi akhai khailai halai. Halai bera khera phang nai na bwlai bo. Halai case khaiya halai. Oro hwnkhe borokni o borok khoroknwini birudde section najakha, 341 oblique 354 oblique 323 oblique 34 IPC.